Assalamu alaikum, waangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, zitosani zirehma za Mwenyezi Mungu juu yahanyu. Ntsihu ntsashi ndo zasalia na usherehi ye maha mili rangu Rais Azali Assoumani yatsagulwa ha mara ya saya ili ongoza ye Komori. Binti Mhadju hafanya upvenufu juu mwa yezafanyishiha harumwa omuda unu, nasi narimwishiliye. Baanda ya yatsagulwa raisi wahe daula omwaha 2016, Azali Assoumani haka ulindwa yatimizi ye manda yahahe mwaha 2021, ili urengewa ibadala ni mradji udjola harumwa lesiwa la Ndzuwani. Ama omwaha 2018, hatsaha owanantsi warema tso katiba la sharia ikao libadili emikataba ya Fomboni ya omwaha 2001. Ika nde tarehi 30 yaho mwezi wa juillet mwaha 2018, esharia shinu shikubaliwa ha ndzia za référendum. Ndrongoo ikao zimruhusu hatayarisha nyitsaguzi za uraisi omwaha 2019, naye ndo yahundrana no ushindzi. Zijanibu za siasa zilo kinyume mwezi, warenge funvu harumwa zinyitsaguzi zinu, nao wakana zaidi ya makandida 10. Ezalawana baanda ya zenyitsaguzi, ndo uka waheza ledji hauonesa uka pvafanyishiha mapinduzi. Hawa ya mibamba ndranu nde iliyo baina yahe sirikali ne zejanibu kinyume. Haini mndru ngutuhumu ye wasaya ya uka yende sababu ya haina ndrongoo zitsohenda harumwa yentsi. Habesheleya, emanda ya maha 5 ya Azali Assoumani ngaikazao kifu omwaha 2024. Mwaha 2019, 2021, ngekamilishao maha mili rangu Rais Azali Assoumani yaongozao ha mara ya saya haudunga esharia sha nyumeni yentsi. Hunu ye sherehi ngedjo hendelea ye tarehi 26 ya mai. Haumva hunu waziri wahe ankiba mkalimani wahe sirikali Houmed Msaidié hajibu ye masuala ya Sofia Hassan wahe ORTC. Tarehi 26 ngapvo sherehi mbili, hauka janibu kinyume nezi ngwanesao ukana ngwaparao wanantsi wa Komori ili wadje waonese ye bilan yafanyishiha ya Rais Azali Assoumani. Harumwa mva wasaya ngapvo ye sherehi yahe maha mili yahe raisi. Ye zinu ngamzionao ha dzitso dje? Bali kapvatsi unu ala iho. Le 26 mai 2021, yo maha mili baada Rais Azali yarudi yavotewa no wa Komori. Hukaya ye manda ibadiliha juillet 2018. Na pvanu ikaulazimu kitarehi. Besho ika itarehi yo handzihwa pvala wandru waenshio sha zaidi. Yo handza itsantsauliwa, irudi yandzihwa ndro, eka wandru wesa walawa. Kitarehi, sidwaze ndrongoo ilo muhimu. Muhimu kabisa kabisa. Pvanu, harumwa entsi inu, Ndzuwani waka wakutuwa. Djeheli ikao Maore wakutuwa. Maore wakati uwo, ha bahati mbi, marais waka wakati uwo, ha bahati mbi, kwadjashinda wairedjeza. Maore. Na ni marais waka wakati uwo, Mngu nawarehemu, ngaridjuwao, wafanya ze jitihadi zahao, sha kwadjashinda waredjeza, e Maore ngiyo iho. Ngaendao iho, karidja ichililia sha ngiyo iho ngaendao. Azali, wafanya kudeta yahahe. Ikao mi mengoni mwa wandru wakao ilaani kabisa kabisa. Rahima rawana niyo. Renda ralala mbapvi ne maundi, harumwa ze camp za gendarmerie, iho na ndini ya rifunga, riwa rilaani. Sha yeye, no wananya, wafanya kuyo wakati uwo, wafanya jitihadi hata e Ndzuwani ibaki pvadzima, harumwa le twaifa la Komori, ibaki pvadzima, harumwa ye daula ya Komori. Ola wasa ola ngudjo amba qui a fait mieux. Yapvo, yo mérite itsona mpaka. Yo mérite parce que wo watwani. Yo patriotisme ya damno. Wo nationalisme ya damno. Idjo lazimu ke sisi, djana mimi mengoni mwa wandru waka humrema. No wamrema o leo, rifanye examen de conscience yahatru, ridjuzise, esi rifanya wakati uwo. Hena mndru ngena rôle yahe ya jouer. Sha par rapport yahahe, yenda hule namwe. Leo mndru ngudji poser des questions. Ipvanu, nde mndru, wakati nde zitrendwa. Eka nde zitrendwa, aha, narambe ndro, narangalie ndro, Na ripvimise ndro, yo ketsuzi ya ukati remwa, hayi. Badi, oui, De Gaulle hashindi hadja nsorte. Nigeria, Algérie hashindi, handisa, yo ketsuzi ya ukati remwa, lazima. Sha, na tsena, ye qui a fait mieux. Ani rielewe ukaya, eka ngarandzo kweli rende usoni, ngandzo rikubaliane uka ngasina daula rangu. Hoka pvanu isiwa, sho kashende harumwa candidature. Hoka isiwa, kashitsina projet. Isiwa kashitsina projet. Ilo na projet yo mwanadamu. Na inu, i consacré wa tsena harumwa constitution, hoka, ngamba uka ze vote zahatru zinu, uninominal. Emndru ndo candidat, ngwendo candidat yeye. Ya wo uwo ngandzo yabaliye ndrongo, yandzo yabaliye ntsi. Woyi habaliya ndrongo, habaliya hindri, habaliya wo udzima wahe le twaifa. Yapvo inu mission noble. Yenda mno, mission noble yenda mno. Mission noble, ka usome constitution heli ya rédigéwa. Ha? Yapvo baada ye daula ya affaiblisewa nonono, no kutuzi, rafanya expérience ya 15 ans inu, harumwa ye démocratie, riendeleyao, yatsubadili, yapvaha, nge lazimu État, nge lazimu République irenge place yaho harumwa entsi yahatru. Yune mission ya djini kapvatsina uka hatusha harumwa tournante, uka hindri, hamba, ngandzao, leo, haina mwana wa isiwa, pvo respecter we tournante, udjoka hudja présenter projet. Ye projet iyo ridjuwe rijuger. Harumwa manda mbili ba. Ngiyo ne problème hindri. Ndapvo, mimi nadoka na ambition politique, nona uka pvanu na 2029, amdru aniswa ubaliye bakwera, au mese tandiswa ibaliye rangu apva, amtsodjifikiri mimi. Sha mimi tsizaya. Mndru ngu ono hama makati ya mwiso yanu, ye sirikali ngiyo na taratibu ya ubaliye amani. Yeba mndru kanamba ze ndrongo zinu, mndru kanamba ngapvo hama uhara ulo pvo hari pvanu. Kisiasa, kapvatsi uhara utsoka uyontsi. Inu ntsi, wambao kaya katswenda ndro, inu nde e raisi ndoyi, Azali Assoumani. Wambao ngaendao ndro, e raisi ndoyi, Azali Assoumani. Yapvo, eza mlazimu, ndo uka ro wambao ngaendao ndro, ro wambao ngaendao nayi, lazima yawaishiliye. Wambao ngaendao nayi, idjo mkinisho kabisa kwatsina haki, sha ngwao mna haki. Pvahanu. Mfano, izo rizamba, rudinga rizamba. Wambao uka ze voti zipviri nayi. Raisi décembre, mwaha djana. Harumwa hutuba yahe ya mwiso wa mwaha. Hamba ina mdjeri kentsi rangu apvaha, hari zitwali eshelezi djao. Yapvo hawanika haki uka labda, kazidjapvira he namna lazimu. Na apvo, wo mdzima, wo mengoni mwa mishindzi yahe démocratie, nde ze voti. Ehe, eka wandru wadja waishiliana izo, mbi tsena ngapvo na zasa tsena, wandru wadjodjuwa waishiliane, uwo tsi uhara. Ngwandzo, maudu, eka ngandro harumwa ze voti, wandru watsende ya wamba saa 4 uka ze voti zipviri ndro, halafu saa 8 wambe ukana mvundze makiyeso midjini hatru. Ngwandzo eka ze voti zandisa maudu, zihise, ye udjo hundra, yahundre. Djeli kao, mdini huredjeyi uka, mna shiyo ye sharia mshindzi shinu. Shionesa ukaya apvaha ngapvadjodjuwa pvwakaye ye mhuu wa ye opposition kirasmi. Yakena haki zahahe na wadjibu zahahe zirengwao en charge ne daula. Namnadje ndo mdjitayarishao, wakati kao, nusu harumwao ngwaenesao yokana wandru wadjitayarishe ba, le 26 mai nge représenter o mwiso wahe mandat ya Azali Assoumani, na nyi ngamdjoka uka harumwa sherehi yahe maha mili ya Azali, namnadje ndo mwadjipanga ili uhifadhwi maraya, ili utaza hatwari usiku hama nda unu. Ulime kwena ziba. Nde djabwela hatru, ulime kwena ziba. Le 26 mai 2021. Yo nde deuxième anniversaire yahe élection ya Rais Azali Assoumani. Ngaridjo usherehi ya 2023. Ngarombao Mungu rifanye hena djitihadi wa Komori warudi warikubali 2024. Nyo nde ze djitihadi rilo nazo, ha udjibu ye mahutadjio yahe maraya yaho wa Komori, yo ketsuziya ukaya, o walo kinyume nasi, watsidodjinika ze tarehi, weridi wezila, o wenyi, wadjo hendelea wozila, oka sisi, ngaridjo fanya, hena za ufanya ili wa Komori, waamini djeli waamini wapvaha wendji wahao, watsohishiya, ye madjimbo yatsohishiliwa. Ye liwali wahe ledjera la Bambao, Salim Mohamed Swalihi, hapara watrangazadji harumwa monano ili upvenua le katiba ikao hapveshewa ne janibu iparwao Front Commun contre la Dictature. Izo yaeleshea watrangazadji waka hadhir, ndo uzia wo mkosamanyiho ye Front Commun wa habili ufanya ye tarehi 26 ya mai. Hunu ye liwali Salim Mohamed Swalihi haonesa ukaya ye janibu yinu ketsu djuhulihaniha ki rasmi, kisharia ketsu dunga ye mashartu ikao ya ladhimu. Narisi narimwishiliye. Tsundu kartasi tsayi. Ere wayo, ketsina titre, ketsina ikao le dzina la mndru keda yaipveha, wala ketsina téléphone, wala ketsina adresse tsuka yontsi. Ngo tsika mparani mazadi ndje nimwoneseni katsundu kartasi yinu, ketsina ko, ketsina ntsa, ketsina mndru ikao dhwamana ikao ngwadjo mparo djo kazo kweli ni ya hawo, tsi ya hawo. Halafu riroha, tsiroha mimi préfet. Tsende harimwa ze archives zo ministère de l'Intérieur. Harimwa ze parti politique ikao ziandziwa zilo na ndzia za sharia, ziangalia ke Front Commun inu ketsina existence légale. Kedjandziwa mbapvi hanu. Ili yadjonesa ukaya wandru wanu, wanu wandru wa sharia, yapvo, bo mkwa ipvendzi wakati wo ridjo unda kapvo ngapvo bureau, ngapvo la secrétaire exécutif, ika ngapvo djawabu djeri mdjibu. Apvo ngesi, mimi préfet, ngamwono ke kartasi inu ketsina existence légale, apvo amrengo ukaya, ezandziwa yapvo, ngizo batwala. Watrangazadji wahe ORTC wararaza ze micro zahao hosoni mwa ye maraiya ho munasaba wahe sherehi yahe tarehi 26 ya mai rangu Rais Azali yatsungulwa ha mara ya saya no wanantsi ha ustehi ye sharia mshindzi shaho mwaha 2018. Leo, hena pvala ridjo kaifanywa tsi pia, ripange mwanadamu Mkomori yakubali uka inde ntsi yahahe. Kana udja wenshi pvahanu eka tsi ndapvo ntsi dju hahe. Bahi eka riparise mwanadamu wo, apvo développement ngudjo henda, santé ngudjo henda, ze mpande zontsi pia ngudjo henda. Apvo kahena ndrongo pvokao, wandzo uifanye, utsona administration, utsona mndru pvokao wo shinda ya ibali ye beramu iyo, izo ndapvo tsoredje dingoni. Eka tsi rambwa ka pvula économie, ngarandzo ripange pvanu, pvapvo rikena économie tsa ila. Sha eka économie ni dja yunde mwanadamu katsi tayari yerenge, apvo rili hasara, ukamba ndo yetso bala bombi una kadha na hindri nadjo ayo mowe. Ha? Eka leo ridja ramba ukaya, ngarandzao, rilele mwanadamu, yake mnono. Sha eka kasina hasara karitsina mwanadamu wo shinda pvirile unono uwo, ukamba ndo yetso nda arenge sumu ajali swandru wafu, uka katsudja amini uka ye Mkomori. Eni wakati djo parisa uka ye Mkomori, sa amini uka ye Mkomori. Ena hahimi polisi, ena mndru djo kaudja amenye Komori. Ye wayi handani kabla raha pve djala wa polisi ndende ya mzingare sha ye ngu mzingaro. Ucha wayi kudja ni medjele maesha. Ha? Apvo bahi ntsi kedjo henda. Mimi fikira yangu wa mdjo ndjia pvanda he économie. Ninde ntsi nimna kone ntsi ndiyo. Bon, nimna kone ntsi ndiyo, izo nadjo tsaha she ministère ya économie. Sha watolaliye maraiya. Kaya, yema kono na mwanshiyo, ne mishahara kondo wanadamu wa mwando hazi walipvwao. Ke sulo lana ne maesha ko, ne wanadamu wanshiyo wakati lula pvaha. Se maesha liyo ya ilo lula pvaha, mishahara, ngayo hafifu haku haku, ne biashara, ngayo ndziro haku haku. Ka mwanadamu ikao nge dhwamana, akina mdrumshe, na wana, na yandzo yatsahe unono wahahe, hena mndru ntsi pia ifanye, lazima atoliliwa yadjuwa yeshi harumwa daula yatru yinu. Mana ye maesha, ikao mshahara mndru alipvwao, kodja shinda badiliha, mwanadamu wadjuka harumwa taabu nono ndo haku haku. Sa mndru katsu ulipvwa, mshahara mndru alipvwao, ye bahati nde ika mndru ashinda alipve madeni ko mndru yafanyao. Maha mili kubu rangu Rais Azali Assoumani yalona ye jukumu ya uongoza ye Komori. Hazinu ye ORTC ipvirilia harumwa baadhwi yahe zafanyishiha harumwa wo muda wa maha mili, mahsusu harumwa wo muundo wahe ntsi, harumwa zindzia mbali na mbali ikao ngazifanyishihao. Harumwa lesiwa la Ndzuwani, pare zindji zisa zifanyishiha na zasaya ngizo ndziani na ukaza kifu. Swadri Said nguriniko windji wa maelezo ne mapidja yahe ORTC Anjouan. Harumwa zingidzo muhimu za urais wa Jamhuri ya Komori, Azali Assoumani, nde hurengeledza na utia mavare mapvi harumwa intsi. Na hunu lisiwa la Ndzuwani, lo laumu harumwa masiwa kao nde ya para stanafu za zibarnamaji za utia mavare. Na hunu, barnamaji mbili muhimu nde zatulwa ndziani ha wapvandru wa lisiwa. Ya handani, nde ndzia yarenga dindi hata uwaswili harumwa libavu la Lingoni, kao ina takdirani kilometra 11. Na hunu ifedha kao nde yarumilwa tu indzia ini, fedha ya shikomori ya para miliari 6. Ne ndzia ini, he namna kaude mwiona amba yo istawi, ini ifanyiwa umoja na lishirika la mashinwa. Na hunu wakazi na jau, wasipara stanafu ze ndzia ini, wakati kao nyengi na nyengi zishinda zifanyishiha, hata sibabu wakati kao de ndzia ini, amba yo ifanyishiha harumwa mkabala unu. Ne faida yi université ya vavo, wasili bavu la Shisiwani, ole yakondo mtru akwenda djiri gari, enda djiri nyumba hoho akentsi, mtru ahenda tso, mwana tso enda asome, adunga ndzia aregeye dzahe. Lopitali yehimo fanya hazi, etsopara rende ra zungu utabibu. Na mongoni mwa zibarnamaji ndribwavu kauli zatulwa ndzia na upande wa lisiwa la Ndzuwani, yahusu tu upande wa zindzia, de ndzia ini irongolwa tu ha lugha ya Shifarantsa, RN 23, kao isitsanganya umuji wa Moya, hata waswili harumwa mkabala wa Sima, kao ina takdiran kilometra 27. Na robe, ilitsutilwa umoja na lishirika la Eiffage, kao ndo wapvolwa lijukumu la uhendesa zihazi harumwa mkabala wa ndzia ini. Ya handa ya koti ya frein, le structure yaka préparo ya handa yaka. Wanu pvwaje, wanu waje juge amba yo na uvahano ne milieu, mana ujua marina, arina ibahari, hunu zone ya maji. Wabwaje wanu amba structure yaka, keshindi yenshi. Na ha upande wa urais wa Jamhuri ya Komori, zazini weka kuruma mndru, akwenda mwenyewe, yenda shahidia, he namna kao de zihazi zendeleao, ne apve umakinifu wa kazi, amba hunu zihazi, waye asizidunga, na hustunda he namna kao de yastahiki. Zahusu upande wa wakazi, wo zinyakati zini, wafungu imihono, ha ulinda tu suku kao, de sirikali ya Komori watsobolo zihazi zini, ha ujumlifu wazo, ne wakazi wa libavu lini wajua wadale, stambu kao de wazona, muda wa maha mengi. Ye muhafidhu wahe lesiwa la Ndzuwani, Anis Shamsidine, hajimlisa ye maha mili ya yezi rangu yaongozao lesiwa la Ndzuwani. Hunu haparao Wakomori wabaki harumwa ye amani no usalama wahe yentsi. Harumwa ye hutuba yahahe haonesa wajau, ye izo ikao Rais Azali ze juhudi yalo nizo, ili ubasauwa ye masiwa ya Komori hayontsi pia. Nasi narimwishiliye. Unu mwonano ikao uka muhimu uyendeleye, na uwo uyendelea harumwa hawa ya amani na usalama, ha hustehi zi anzima za huwana na uwade wa Covid-19. Bwana Anisi Shamsidine, ahiri de amani na usalama usoni mwa Wakomori ha ihawa ivumao. Rimalidza maha mili harumwa imitsano ravolwayo na isharia. Na pvani de rishukuriao. Baanda ramuhimidia Mwenyezi Mungu, arisishukuria urais wa idaula hau uwelevu wahe na usaidizi wahe harimwa hutekeleza zidhwamana zatru hata ileo. Upvande wangina, bwana muhafidhu anyesa huka kasi radhi na mtru ikao atsaha atie balbal harumwa masiwa. Ra kinyume, ritsoka kinyume na atsokao alio au atsokao sibabu ya udhulma ya Mkomori, atsokao sibabu ya ufujar au ya hutia balbal harimwa intsi yatru. Ritsomnahanidzani tu huka, baanda mwonano unu humalidzishiha, wafanyiwa dua ya humia Mungu, intsi yihafadhwihe. Ye consul wahe ye Komori iho Maroc, harumwa libavu la Laayoune, hende na uwaswili harumwa ye masiwa ya Komori. Said Omar Said Hassan nge harumwa ziara hunu masiwani ili honana ndena ye waziri wahe ye mawasiliano. Hahandza wadunge, samahani, ye mawasiliano ya nyumeni ikao ngarumilwao no ulimengu ye makati yanu. Nasi narimwishiliye. Randzi hale Komori wo usifilwa ne Maroc kwa wema. Sha pvahe izidi daraja ya juu, wekao, si nde radjarabua consulat ya ndani, yaani représentation diplomatique, harumwa ye Sahara marocain. Yo nge leo rihundru wandru na ba ukaya, ngwabuao consulat Maore, he le dzina la Komori, na mwone li radjo ukana furaha. He mahala rabehwa, yo ndo mahala ikao, yaani, nga mbasa uwo wahe le tumu, na mbasa uwo wahe ze infrastructure. Ika mndru enda ono e namna zihazi ziliyo, ni mndru ngushangao, yaani, daraja wakaya ngasina maha 15, iyo ndiyo riliyo. Yapvo nge ngapvo bahati ndjema ya usoma ndrongoo zindji. Sha ni pvapvanu djira tsi mbapvi ribadilane fikira. Ezo ndjo shinda nifanye ndini, harumwa mva unu wa usaidia e mawasiliano, neze teknolojia za nyumeni, haula mshirikiano watru Maroc na Komori. E waziri wahe misafara Djae Ahamada Chanfi hapara o watrangazadji habari harumwa monano ye mfumoraru yinu hunu Moroni. Le suala lahe ajali yahe vedeti ikao ika ajali ya roho zindji zende na ulawa minhum wanazidjana watiti, ndezakaya harumwa ye mahadisi yanu. Na sina rimwishiliwe baanda ya sualiwa ni Ali Yau Ayuba Abdallah. Habesheleya ngapvo arrêté, tsa inu ndo niyo pvanu, yasinyiwa, ileka, o mwezi wa avril, hein, wa 2020, yasinyiwa ni Mustadran, wakati wo nge na agriculture, Abdou, yasinyiwa ni mwana wa Biarithi, yasinyiwa ni ministre Kiki de l'Intérieur, yakauziya kabisa horoha meli ikao ketsu djibu ye mahutadjio ya msafara wa baharini, ha daraja upvahiza mwanadamu, kadha, hau mnyama, yaziya kabisa, watserohe meli, holaya, uroveni hau shindini na Ndzuwani. Sha pvangu ndami na Kiki wadjau, he covid inu ngwadjo ripvwaniyo, waziri, ikaya ndo mwezi wa mars 2021, riziye uka kapvatsi, raha redjabuwa emipaka ya misafara, inu ambao frontière maritime aérienne. Kapvatsi ruhusa ya meli uroha, hau ifano na meli, bimaana, apvo ndaziona na meli watiti. Uroha harumwa poro, ekatsi nde poro ya Ndzuwani, Mtsamdu, hau ya Fomboni, Mwali, hau ya Moroni, hunu Ngazidja, undja harumwa ezisiwa, renge azma zindji, ikao ngeladhimuo rikeradhi, wandru ikao waladhimu wazitrendziani, wakeradhi watrendziani, emana ngeladhimu wazitrendziani, mana wanu watru zitrendziani, ngamdjo kaya, apvo ngapvo Komori ikao ngazidjo lawana. He ismu yahe sirikali ya mhuu wa daula, neze ismu zatru nafsia, ripveho mhono wa tranga, waheze famiyi ikao, uzahundra no mswiba unu, no usoni mwa Komori kamili, mana wandru wanane wafariki, tahomba Mwenyezi Mungu yawarehemu, mana wafu mashahidi, yawalipve ndjema, insha Allahu Taala. Mva wasaya wahe taarifa habari yahatru, Salimu Mze Ali, mutaalamu wa habari za mzino, habuwa likoli ya mzino ili uhisha utamaduni wa shikomori. Ne ismu yahe likoli inu yo uparwa Cheza School. Hapvo yakaya haelewa ya ukaya wa utamaduni wahe yentsi ngwendao na uzimiha hatwi. Ali Ubeidi Yazid na Salim Ali Ratiraka wafanya utsazi habari, maelezo ya Binti Mhadju. Salimu Mze Hamadi udjulihana Swetch, ngena furaha, naye ngudjifahari, apvo yafuzu harumwa ye barnamaji ya itriya ndziani ya ubuwa likoli ya mzino. Namna ya uka ze nau za mzino za kikomori zidjulihane harumwa ulemengu. Leo ridja djaribu likoli ya danse. Sontsi pia équipe de derrière, lo dingoni manantsi wa miche. Amambo bese, ela ila ndziro, yo hama huzaliwa mwana. Swetch hafanya emisomo yahahe iho Dakar, mdji wa ezi wa Senegal. Naye nde mwinyi upanga le shama lambwao Cheza. Haonesa ujuzi harumwa umva unu, haurenga funvu harumwa ntsabuho zaendelea Farantsa, harumwa le jumba la kitamaduni lambwao Opéra de Paris. Ombuwe likoli inu, inu alama yaho mdjitoleo wahahe. Hatsanganya tengwe djindji, wa pvondze na wa hunu ndani. Apvaha ze objectif nkuu rilo nazo rikandza ribuwe lieu. Ribuwe lieu, ili ridjuwa ricréer, ridjuwa rifanye ze danse zahatru, ri enseigner danse. Apvaha bese objectif nkuu rilo nayo apvaha, ndo parisa mahala, riwahe, rishinde ri entretenir ze spectacle, forcément danse bahe sha pvwake ndrongoo zindji. Hale rido amba spectacle, ka ngaripashiyao, rende harumwa dunia, ido ka ndziro, sha pvaha, mndru ambe refresh ze partie, paio, ngasina bese mamina kamili. Apvaha objectif apvaha nkuu rilo nayo, ndo parisa lieu, ndo parisa mahala rishinde riwahe nkuu, wauri, eka État warishinde warishiliya pour une fois, pvwabuha lieu, pvwabuha théâtre, pvwabuha mahala, ikao sisi ngarodjo redji, rofanya ze spectacle zahatru rahendelea. Ngwao wendji mashababi ikao ngwaona ujuzi harumwa umva wa kitamaduni na hazi za swanaa. Mfano, Swetch, Cheikh MC, Elzain, Sumet, no wasaya. Ama, eka kapvadjapangwa barnamaji ya uruhusu wabasauhe, yapvo omwendeleo usoni wa hezi hazi zahao kauna uka mwangu. Sport harumwa she isiwa sha Mwali, eze ntsabuho zahe Coupe des Comores ha daraja ya bavu, hususwan ya hondro wazade zidungi ya hwendelea no mshindo finali wende na uresheha. Swadri Said. Wakati match inu yanda na ubulwa na Badra Nabtwai, raisi wa iligue, washindzi wa mabi mararu kwa hata, harimwa demi-finale ya Coupe de Comores ha daraja ya Mwali baina ya ekipu ya Djoezi, iwatezadji boli wa Nyumashiwa kawalatsa, wabuwa emabi harimwa ezi dakika ntsanu za ilidangadzo. Bi ikao lihentsiwa na Anisa, mtezadji boli wa ekipu ya Nyumashiwa. Bahati za mabi zika dju la ekipu ya Fomboni Club, ama kawashinda wahentsi ata goli moja. DJ, mtezadji boli wa ekipu ya Nyumashiwa, ahentsiwa djau ili goli la pvili la ekipu yao. Tafauti ifanyishiha harimwa libakia la pvili harimwa upande wa ekipu ya Nyumashiwa, hauka washindi wahentsi mabi manne yangina, ha ujimlifu wareme mabi sita kwa hata yekipu ya wandruwashe ya Fomboni Club ya Fomboni. Karalala, kofanya za entraînement. Mana pvala tsi mwamba ni pvo juzi mba, bidi nipvinge kupu yo ya Nyumashiwa. Ka Mwenyezi Mungu apvendze. Alhamdulillahi, Mwenyezi Mungu na ushindzi wahe. Arafa dhita, si anonge djaru pvinge kupu nda Nyumashiwa, furaha na raha. Ulawana na ushindwa wa ekipu ya Fomboni, iwatezadji boli waenesa yauka kawapara nafasi wajitayarisha kabla ya umngiyo ndziani wa ilidangadzo linu. Rifanya entraînement 3 jours basi, rikodjo teza finale, be Mwenyezi Mungu ajaanlia mba tsiyo, karashinda, karidjo shinda. Parce que karafanya za entraînement namna lazimu, après ngerina blessure, blessure nasi ngeritsao rigarde, ridje riteze phase nationale, ngeromba Mungu phase nationale rishinde, insha Allah. Ha utrangulia harimwa classement, harimwa i Coupe de Comores ha daraja ya Mwali, iwatezadji boli wa izi ekipu zinu zo mbili watrilwa izi mdai zao, wapvolwa na izi kupu ili waengedzewe jitihadi. Iwatezadji